Атӑл хӗррине илемлетӗҫ, ҫывӑхри Ленин тата Ҫыран урамӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ. Сӗнтӗрвӑрринче юсав ӗҫӗсем хӗрсе пыраҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫулта Сӗнтӗрвӑрри хулин проекчӗ Раҫҫейри хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси конкурсра ҫӗнтернӗ. Ҫӗршыври строительство министерстви Чӑваш Енри хулан проектне чи ӑнӑҫлӑ тесе палӑртнӑ. Конкурса тӑратнӑ «Ӗмӗрсене ҫыхӑнтаракан ҫип» ӗҫре хулан историне тимлӗх уйӑрнӑ. 400 ҫул урлӑ каҫнӑ хулара курмалли чӑнах та чылай. Патша тӑвӗ, историпе краеведени музейӗ, Мария Александровна патша майрине халалланӑ палӑк тата ытти те. Проектпа килӗшӳллӗн Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Ленинпа Ҫыран урамӗсем те илемленмелле. Тӗп план тӑрӑх кунта культура тӳремӗ, сцена, астӑвӑм лапамӗ, ҫуллахи вулавӑш, канупа уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсем пулмалла. Паянхи кун кивӗ асфальтне фрезапа снимать турӑмӑр, тротуарный плиткисене убирать тӑватпӑр аккуратно, кайран, чтобы еще могли эпир вӗсене использовать, тротуарсем тӑвасшӑн хулара, население ыйтать ӗнтӗ. Старый ограждениесене снимать тӑватпӑр, освещениесене снимать тӑватпӑр. Кунта пулать хитре смотровой вырӑнсем. Сӗнтӗрвӑрри хулине федераци хыснинчен 45 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Подрядчикӑн ӗҫсене юпа уйӑхӗччен вӗҫлемелле. Сӗнтӗрвӑрри хулинчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.